Istun tihti õhtuti mugavas tugitoolis
ja vaatan oma vanu pilte. Oi, kui palju mälestusi! Jutustan teile oma lugu. Ma sündisin oma vanemate keskmise lapsena. Mul oli vanem vend ja paar aastat noorem õde. Isa tegi põllutööd, ema hoolitses laste ja karja eest. Vend pidi juba varakult õppima madrakurge hoidma. Aga meie rippusime õega ema põllepalto otsas. Nõnda võtsime kõigist tema toimetustest osa. Meie lapsed ei tundnud mitte millestki puudust. Ei kõhutäiest ega hellast hoolitsusest. Vermete ja muhkude valu puhus ema minema. Aga õhtu hämus paitas isa oma kureda pihuga unehõlmas laste peakesi. Lapsed ei mallanud paigal istuda. Tüdrukutel olid kaltsudega oma nugumängud ja vennake vestis puupulkadest mängunuppe. Või mis nupud need nüüd olidki? Pulgad olid ikka pulkadeks, aga pealt olid veidi siledamad kui päris puu. Vennale tegelikult meeldis õppida. Temal läks lugemine ladusalt ja kirjutamine. Seda mõistis ta ka päris hästi. Meie õega lausime oma laulukesi ja ütlesime liisusalme, mida me emalt kuulsime.
Ema ütles meile õpetlikult, et igal ühel on oma tee. Kes hästi õpib, sel selgem ja sirgem. Kes laiskleb, sel raskem ja kõveram. Lapsepõlve. Meenub, kuidas päeviti karjas käisime. Kuidas vanem vend oli mehe eest väljas ja meid väiksemaid õdesid ja kariloomi kanseldades. Ega siis meie õega ei jaksanud lehmade ja vasikatega võidu joosta. Ikka vennas oli see, kes korra majja lõi. Mäletan, kuidas metsaserval vasikaid otsisime. Ja koos lõunaleiba sõime. Mina tahtsin aina lilli noppida, ikka suure peotäie. Venna ütles küll, et mis sa neist lilledest korjad, nad märtsivad toas liig ruttu ära. Aga aasa peal on lille ilu ilus, kauemaks. Aga mina tõin ikka mõned õied koju, ja kinkisin oma emale. Thank you.
armsal emal oli unistus. Ta nii väga soovis näha meld, sellist, mis raamatutest loetud ja kaugemalt rahvalt kuuldud. Et näha, kuidas silmapiir veega üheks saab, kuidas laineloks lihvib siledoks rahnud ja torm hüüa omaks linnud, kes värske künnipõllul kriiskavad. Mis on selles meres, et see on kellegi mõistus? Mina olen nüüdseks näinud juba mitmeidki meresid. Kuid tagasi koju sõites tead kindlalt, et see ongi sinu meri, sinu koduma kaunid rannad, punetav väike, mis aeglaselt merre vajub, ja vaikne vetetõus, mis suhab liivalt niisked jalajäljed.
Siis tulid Eestimaale halvad ja pimedad ajad. Inimesed kadusid, räägiti salaja ja sosinal. Lapsed ei tohtinud kuulda ega näha ja teada. Pered pilutati laiali, talud pöörati segamini, otsiti, nõuti, ähvardati, viidi raudvankril minema, teadmata suunas, teadmata ajaks. Meie isa viidi ka kaasa, jääjatele seltsiks valu, pahastus ja hirm. Mis küll edasi saab? Raskel ajal üksi peret ülal pidama ja toetama. Endale ei lubanud ta midagi, ikka kõik meile, lastele. Rasked olud võtsid aga parimad ja äkki ema ei olnud enam. Lapsed jäid ilma peale ja pidid ruttu suureks kasvama. Kõik, mis nii haar siin ilma peal, on pelgu paar.
muutmata. Ta sinu rõõmust rõõmus näeb, su õnnetusest osa saab. Ta sinu rõõmust rõõmu näeb, su õnnetusest osa saab. Kui inimeste lihuvast aukitus sõvitus sõnda saab, kõik siin põlgvad vihkavad, kui usk ja armsus langevad. Kui kõik siin põlgvad vihkavad, kui usk ja armsus langevad. Mõnd kallis südant kaosid, mis järel nuudes leilasid. Andis muud mul tagasi, ei ema südant iialgi. Aeg andis muud mul tagasi, ei ema südant iialgi. Nüüd tahan ma rääkida, kuidas ma tutvusin oma mehe Juhaniga. Tema nimi oli tegelikult Johannes. Kogu küla üüdisteda Juhaniks. No eks meie pilgud juba mõnda aega kohtusid, aga oma vahel julgesime rääkida alles poole aasta pärast. Käisime laulava õhtuti peol tantsimas. Siis sai Juhan loa mind kodutel saata ja Toomevarjus sai ta esimese soodusega. Kord Koidu eel jalutades ma küsisin temalt, kas ma olen tema silmis ilus, kas ma meeldin talle ja teate, mida ta vastas. Ütles, et olen ilus kui nende hobune Miira. Oi, issand, kuidas ma solvusin. Ma nutsin ja ma ei rääkinud mitu päeva temaga. Mõtle, ta võrdle mind hobusega. Aga asjale ma sain pihta alles hiljem. Siis, kui me pidime põgenema tulistamise eest, oma vähese kraamiga hobune ees ja laps vankril. See tubli suksu oli meie pere ainuke suurem vara ja tema meid päästis. Ja Miira oli tõesti ilus loom. Olla leeg, kõrtsin aine, olla leeg, kõrtsin aine, olla
hooliv ja kuldsete kätega, iga töö peale meister. Ega meil sellegi poolest mingit rikkust ei olnud. Lapsed olid meie rikkus. Neid sai tükki kolm, kõik poisid. Leib oli laual ja armastust jagus ka kõigile. Kui vahel leiba jäigi väheks, saime üksteist toetades raskustest üle. Meie külas seisis juba tükk aega viski tühjana. Juhan käis seda ikka vaatamas. Ja ükskord tuli ta kojus säraval silmil. Nimelt otsustas vana veski uuele elule kõpitseda. Nii saigi meist Möldri pere. Juhan jahvatas terijahuks ja poisid jaitasid jõudumööda kaasa. Ja mõtlen, kui õnnelik on nende lapsepõlv. Nad on targad ja toredad, tunnevad arvutit ja kogu seda nutivärki. Oskavad minu vana inimesega ilmaasjades nii rääkida, et mina ka midagi aru saan. Nad ei põlga mu vananenud vaateid. Nad soovivad kuulda lugusid minu lapsepõlvest ja noorusajast. Räägin siis neile ja koon sokke. Lapsed ütlevad küll, et mis sa nendest villastest sokkidest kool? No kes tänapäeval siis kannab villasid sokke?
küll mina tean. Kui ikka varbad külmetavad, siis on kodukootud sokipaar see kõige parem asi. Ja kõik halb jääb kaugele maha. On ju nii, et sinu õnn, ka teiste õnn, sinu avastus, ka teiste jaoks tõeline avastus. Sinu poolt vormitud haljad otsused küpsetatakse targal käel kuldseks. On selline tunne, nagu ulataks peost uksevõtme soojaks läinud saba oma lapsele öeldes, vaata, et sa ära ei kaota. Sama lauset kordab tema, andes kaasa praeguse koduvõtme sellele, kes kunagi omakorda ulatab ta kui koduloa seni veel tundmatule.
süda on seal, kus on kodu. Kodu, see on imeline paik. Vanade puude juurtest kerkitatud rohukamar, oja ääre remmelkatte paksud kooremõhnad, vanaema tagakambri ravintaimede kirved lõhnad, pääsupere, kes laudaräästas toidab, sädistades perelisa, ja kari, kes juulilämpel suveharjal karjamalt mõõdetud sammudega õhtu lastub. Minu süda kuulub lihtsatele asjadele, lihtsatele lootustele, oma armsatele inimestele. Hinges on ootus ja rõõm, nagu suruks näo vastu vaknaruutu ja laseks südamel silmade kaudu vaadata. Ei oskagi seda tunnet sõnadesse panna, et kõik sellest osa saaksid. Aga soovin, et teiegi oleksite rahul ja et see kestaks üle tänase ja homse ja kaua-kaua veel edaspidi. Tänan, kallid, et kuulasite.
on sulle kõige säravam täht põhjanael, mida sa saad kasutada ja leida. Aitäh sulle!